Bo to chwng taklai ba oro jago je chwng ama samataini je phunu laimani. Taklai bai hwnkhe no 10 bosor chwng running choli tongo. O 10 bosor running twigwi je chwng puja khailaimani, o pujani je jaga ba pujani je khaimani, omo khe chini Hodrai para Rocket Club hwnwi nagwi bumung nagwi chwng oro ama samataino chwng 10 bosor tagwi running choliwi chwng phunulaimung chini panda choliwi tongo. Hwnkhe bo phoro bosorni simi cholimani wngkha omo khe? Omo cholimani hwnkhe lai chwng 2013 ni simino chwng o jago phaidi para, club tei elaka twiwi kaisa chwng ama samataino phunulainai hwnwi nai chwng uansukmani bisingtwi puja khlaiwi tongo. Emon babe wngkha, ekdino din sal hairok wngwi thangmani jora omo hairok chwng nuklaikha. O nuklaimani bisingtwino uansuklaikha je chini elakani bisingo no chwng nijoswo babe porishrom khlaiwi, rang puisa collection khlaiwi ba bibhinno babe dukho kosto khlainai yakungwi chwng puja khaima kha hwnkhe chwng o elakani baire theke mukto manai, omo hai chinta khlaiwi nai yakungwi no chwng nijoswo ni elaka tei parani bisingo chwng ama samataini panda chwng chenglai tongo. Hwnkhe tabok je puja khai tongo, omo khe bo elaka o wngkha, parani bumung khe tamo wngkha omo? Parani bumung khe to Hodrai para Rocket Club. Hwnkhe apni sinimung kisa rw khe chanai? Ani sinimung hwnkhe tini o puja ama samataini puja committee ni president. Ani bumung khe Probin Kumar Jamatia. Belai no hambai no. Kokthai thai swngnai chwng phailai si. Club go puja wngwi tongmani Hodrai Rocket Club o. Nwngle bwswk bosor khlaiwi oro puja o mela roi tongkha? Jotono hambai. 10 bosor sino. 10 bosor kakha taklai ba. Local ba Durgai namo. Sino ba. Hwnkhe bahai bo mela rok le bahai borok rok? To tabo jora tei watwi ni bagwi saimaya kho, sari rok bo watwi rok kwrwi hwnkhe ba saimanai. Mela rok kaham no cholo mani uansukgo bwkha bo. Aswk no. Puila no takhuk no puila hambai yaphago. Tini je osa sal oro Hodrai Rocket Club o puja khlaijak tongmani, nwng bwswk bosor wngwi nwng o elakani borok de, na bwswk bosor wngwi nwng oro mela rogo dogan rwi tong phai, tei bahai bo oro elakani borok rok bahai wng tong? Jotono hambai chini Rocket Club songno. Oro jaga mela khaimani to belai kwdwkno wngkha. Bwswk bosor wngkha? 10 bosor. 10 bosor. 10 bosoro, 10 bosorno ice cream rok phallaio, thutla rok phallaio, posa rok phallaio. Hwnkhe thangnai bosoro bo kaham no. Hwnkhe taklai hwnkhe kisa watwi rokni bagwi borok mwtaini bagwi phaiwi manliya. Hwnkhe watwi rok bo somoi somoi phaima ba borok rok kisa kom wng tongo. Bahai ba ni oro tabok phalma rok, phal rok bahai cholwi tong? Bo hwnkhe phalma rok to motamuti phalkhano. Haiphano borok rok kisa kom ba, kom dige thang tongkha sema rokni sai. Ba sari rok de borok bangwi mano? Bo to sari rogo salo hamkha hwnkhe kisa asa khaio borok bangkha tongnai. Takhukno belai ni hambai. Khe takhukni bumung kaisa sai rw. Ani bumung khe Amrit Jamatia. Hambai takhuk.